Kanakan sekolah wahini rentan banar kada sih lah lawan kayak besesambatan, munnya bahasa wahini tuh bullying. Inggih, bullying. Nah, itu kayak berami banar wahini lo. Nah, sebujurnya itu kan bahaya banar lah. Jadi kayak maulah kekanakan nih jadi kayak kada semangat, jadi minder, dan macam-macam. Nah, dari situ ini ada terobosan hanyar kula-kula lah. Di sini nih diolah jadi sosialisasi bahaya besesambatan ke sekolah. Jadi ini diolah lah lawan Satuan Intel Polres Tanah Bumbu. Nah, jadinya maulah sosialisasi ngini di lingkungan sekolah, kula-kula lah, supaya kada besesambatan, supaya kada membuli-buli tadi bisa tuh. Menekan angka bullying. Bujur banar. Nah, di mana sosialisasinya? Nang kayak apa sosialisasinya, kula-kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian berataan. Bamacam takanan sosial wan pancarian jati diri palajar nang tarpinggirakan marga disambati mambawa pangaruh negatif. Sahingga di tangah hahawaian psikologis diparluakan pancegahan, marga parasaan nang disambati kawa manjadi musabab utama tarjadinya paham radikalisme wan intoleransi. Ulihnya, Satuan Intel Polres Tanah Bumbu malaksanakan sosialisasi bahaya basasambatan di lingkungan sakulah di SMA Negeri 1 Karang Bintang. Panyampaian KBO Sat Intel Polres Tanah Bumbu, Ipda Darmiati, sidin manakanakan pancagahan bullying harus dimulai matan lingkungan pargaulan nang sihat. Kapala SMA Negeri 1 Karang Bintang, Muhammad Abduh, maapresiasi pandakatan humanis nang digawi Polres Tanah Bumbu. Menurutnya, langkah Polres Tanah Bumbu dalam mambariakan edukasi kalawan pasarta didik tantang pentingnya toleransi sangat panting. Malalui sosialisasi ngini diharapakan bubuhan siswa kawa menjadi agen perubahan positif. Bubuhannya kada hanya sadar bahaya basasambatan, tatapi jua sadar paran penting dalam menciptakan lingkungan sekolah nang suportif.